pone el frío aquí. Mientras quita el cabello. Aquí en la guagua. ¿Qué? Aquí en la guagua. Agua, mientras quita agua, ya desde. Aquí se coge. Mira, no, deja eso. Dañado. Dañado. Sí, dañado. ¿Y tú vas a arreglarlo? Sí, aquí se cae agua. Aquí se cae. Aquí abuelo. La llave. Dañó. Se dañó. Abuelo dañó. Abuelo lo dañó. Sí, aquí se cortó el abuelo dañó. Le pegó todo. El abuelo dañó. Pero aquí el abuelo dañó. Y aquí el abuelo dañó. Aquí el abuelo dañó. Ayuda, tío. Llore. Aquí llore. Aquí. Móntate. Móntate, Lesian. Móntate. Móntate. Y yo.